Papa Ogi Nkama. Na wa Nzebo Nzebo. Bana. Nkwanko. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jassi Maswa. Papa na David na Soraya. Père Deti Maswa. Mbote na bampangi nyonso me yikama kulanda émission Bwala na beto. Émission beto sala na Kikongo, sa beto zaba beto bana bwala. Émission ke vanda samu na kupesa ndinga na beto Kikongo lukumu. Beto yamba bambuta, baleki, banduku, bayina nyonso ya ke va lulendo ve. Ya Nzambi me matisa na luzingu na domaine na bo, kansi ya ke zaba nde bo katuka na bwala, bo ke sala kisalu na bwala, ye bo ke sala nde bwala kukwenda ntwala. Mu ke pesa mbote ya lukumu na bampangi nyonso ya ke landa munu na États-Unis, ya ke landa munu na Angola, ya ke landa munu na Afrique du Sud, ka mu tanga mazina na beno nyonso, yo ta simba ve, kansi mbuta Gary Wele na États-Unis mu lenda vila nge ve. Sa nge na kuyindula mingi émission ke tubila Bwala na beto. Mpangi na beto Martin Shileba na Angola, me sala kutu staff ya émission Bwala na beto. Pana mu ke zaba nde bo me vanda mingi kizole na kulanda émission Bwala na beto. Bubu mu ke yamba mosi mbuta na beto ya lukumu, mbuta ya ngolo, mbuta ya kutoma. Ata ke zaba ndinga mindele, ata ke tuba bisika ke vanda, ata me tanga mingi, kansi ya ke zaba nde ya ke mbuta na beto me katuka na bwala. Ye kukwisa na yandi na émission ya ke sa na kusimbisa nde yo bwa ve, yo kwendaka na ntwala. Ya ke zuzi, avocat, yandi mpi ke député provincial na beto ya Mbanza Kwilu. Zina na yandi Mbuta Sindani Donald. Mbuta, mbote na nge. Mbote mingi, mpangi. Kiese ke ya munu na kuyamba nge, mu me présenter nge bien, ou bien nge ke ti kima nka nge luyika na ye ya nge kele ya mu ke zaba ve, bampangi fwetele zaba? Mu me mona nde nge me sala kisalu na nge mbote kibeni. Nge me présenter mono mpila yina. Kana ke na ba détails ya nkaka, ya fioti fioti, na ntangu ya émission yayi, beto ta so kuzola kutuba yo, ku expliquer le moment venu, mais ya kieleka munu kele yina zole ya nge me kutuba. Mbuta, nge me tanga banzo-nkanda mingi, bantu mingi mpi ke zaba nge. Nge wa nsoni ve ya kwiza sala émission ti ya Kikongo na meso ya bantu pili? Ve, mais banda nga ta mona nde, ah, Sindani nde azalaka villageois boye. Nge wa nsoni ve? Munu ke bumbaka yo ve. Munu me butuka na Masimanimba. Masimanimba kele na Kinshasa ve. Masimanimba ikele na Kwilu. Yo vanda na Grand Bandundu. Bibuti yonso kele na Masimanimba. Bankaka na beto mpi kele kuna. Donc, yina ke mambu ya nsoni ve. Par contre, beto fwete kutubaka na ndinga na beto, bantu kuzaba beto na mpila yina. Kana beto ke kusala yo, ndinga na beto ke kubaka lukumu. Sa beno kuzaba nde, ndinga na beto kele na kukwenda na kuvila, samu na nki, beto yonso na banzo, bana ke kutuba kaka ndinga français. Mais kana beto continuer na mpila yina, yo ta vanda mpasi. Yo yina, beto kubakaka chance yina ya kubutuka na ba environnement yina, beto fwete sala nde ndinga na beto kwenda na ntwala, ye bo kuzaba wapi beto butukaka. Sambu bwala na beto kwenda na ntwala. Kana ve, kana beto yonso kusala bonso nde beto ke yindula nde ndinga kaka ya mundele yina beto longaka na nzo-nkanda me kuluta ngolo, ya beto ta kuvila. Et puis développement na ndambu na beto ta kusalama ve, parce que majorité ya bantu yina beto kele na bo na kati ya ba province na beto, bo ke tubaka ndinga ya mundele ve. Bo ke kutubaka ndinga na beto Kikongo, na bandinga yina yonso kele na kati ya babwala. Matondo mbuta, mvutu na nge me songa kibeni nge nganga mayele. Minute ke mingi ve, mu ke ti bangiuvula mingi. Bantu me tindila munu na ba net, ya mu tula mazono, mu ta yamba nge. Yo ke mingi kibeni. Yo na mozo beto lutisa ntangu ve. Nge ke député provincial ya Mbanza Kwilu. Nge vanda mpi candidat, nge zola nge kuma président ya nzo kisalu yina. Bo ke songa beno nde banda nge me basika yo ve, nge me kuma nganzi, nge me kuma bonso muntu mosi fe dia gouverneur, fe dia président ke sala kuna. Ke masonga be luvunu. Mais mpangi na munu, yo lungu vanda masonga ve, parce que ata président ya assemblée, ata gouverneur, bo yonso, bo zaba nde mu ke sololaka na bo. Mu ta tuba ve, mbala ya nsuka mu sololaka na mosi, ou bien mosi kele nki kilumbu. Mais mposo ya me kuluta. Disongila nde, mambu yina ikele mambu ya politique. Beto kwenda, beto vanda candidat, yina kele démocrate. Kana ya me kubela, ya fwete ndima kubela. Mu vanda candidat président ya assemblée, mu bakaka ba voix 20 sur 48. Mpangi ya nkaka kubaka 28 voix. Ya kununga. Yina kele ngolo ya démocratie. Kana nge kuvanda na yo ntima mpasi, disongila nde nge ke démocrate ve, samu résultat ke vandaka kununga ti kubela. Tour yina munu kubelaka. Bampangi kuzabaka mambu mutindu yo kulutaka, bo kuzaba yo. Mais kana yo kubikala nganzi, kana muntu kuzabisa nge yo, muntu yina kele kupusa nge. Na masonga yonso mu ke sololaka na bo, ntangu yo ke kwenda mbote ve, mu sa bo attention, awa mambu ke mbote ve. Quelquefois, bo ke réagir, beto ke kusolola. Kana beto vanda émission ya nda, mu songa nge kilumbu tel tala. Bo salaka yayi, mu songa bo nde pidi yayi ke mbote ve. Bo kuchanger ou bien bo kuchanger ve. Mais, na kati na beto, na ntima na munu, kele na kima mosi ve, ye bo, bo ke kuzaba yo mbote. Donc, yina ke mambu ya démocratie, yo fwete luta mpidi yina. Chaque fois que yo ke kwisa, beto baka kikesa, nge kumona nde yina me kununga, ba circonstances me kusala nde yandi muntu ke kununga, nge fwete pesa yandi félicitation, nge kutala nki mutindu ya kusala kisalu. Kana nge na conseil ya kupesa yandi, nge pesa yandi. Mais kana nge mona mpi nde ya me kukuka ve, mbala nkaka ntangu yina nge tuba nde beno me mona. Peut-être kana yo kuvandaka munu, mu zolaka kuyindula, kusala mpila yayi, ou bien mpila yina ya nkaka. Mais kuvanda na yo nde sambu munu ve, yo ke mpasi. Kana ve beto na kati ya FCC, beto fwete vanda ve na coalition na bantu ya CACH. Sambu beto vanda na candidat président ya République. Ya kununga ve. Est-ce que beto waka makasi, beto buya na bayina me kununga ve? Beto me tuba na kuyidika bwala, beto fwete vanda kimvuka, sambu nde bwala na beto kwenda na ntwala. Ke ntete ve problème ya ba individu, kele problème ya compétence. Nani ke compétence? Kana na ntangu yina, nani ke compétent? Kana na ntangu yina bo kumona nde kuvandaka A ou B, beto pesa chance na bayina kele électorat me kusala choix yina. Donc, mambu yina kana nge me kuwaka yo mpangi, muntu kwisa ya nkaka nge kuyuvula yandi, ya tuba nge songa yandi, yandi mosi kwisaka, yandi buya yo. E kana kele na problème ya nkaka, tata gouverneur na tata président ya assemblée, nge lungu yuvula bo, kana ke na problème dans ce sens, yo kele ve. Matondo mbuta, nge ke mosi ya ba député ya Kwilu ya mu ke yamba na émission, mingi mu ke tuba masonga ke tina. Me va wa mpe boma munu mbuta ta kwisa. Mbala mingi bo ke songa munu bo ya nkaka me binga mu tina Lemba ya vandisa beto banda 11 heures tii 17 heures. Beto kwi vutuka awa ti ba caméra nkana beto kwe ti yo. Mais nge me kwisa mu ta profiter na kuposer nge ba question mingi. Keti nge ke na ntima na nge. Nge ke avocat ya nene, ya lukumu ya bwala na beto. Keti nge ke vanda na kiese mpila nge me basika député provincial? Est-ce que kisalu ke salama bien? Sambu ngiuvula mosi me katuka na confrère na nge ya ke avocat, Maître Eloi Mobila Nsam. Ya ke tuba nde production législative na beno kuna be di nkatu, be ke lalaka mpongi na Kwilu. Yo masonga. Ntete ntete, merci, matondo mingi sambu na mpangi Eloi, mu kuzaba yandi mbote, banda université. Sambu na ngiuvula yina. Question na nge yo kele presque na deux sous-branches. Ntete, keti mu ke na kiese na kuvanda député provincial, ye na nima, est-ce que kisalu yango beto ke kusala yo sambu apparemment production ke monana nkatu sambu na kuvutula ngogo na nge mosi? Kiese ya kieleka mu kele na yo. Sambu na nki? Sambu mono kuvandaka candidat kaka na députation provinciale. Mu kulombaka ve kuvanda candidat député national. Donc, mu vanda zaba inki mono ke kulomba, ye sambu na nki. Mbala ya nkaka, kana mu vanda candidat député national, ziku ziku mu zola kubasika. Sambu ka beno vérifier ba voix na circonscription na beto, munu kele parmi bantu kuvandaka mpi mieux élu. Mais munu zaba nde mambu yayi bo ke kwendaka na yo pas na pas. Munu kusalaka ntete kuvanda candidat ve avant. Yo mu tuba mu banda awa. Awa sambu na nki? Sambu luzingu ya bampangi na beto na babwala. Mambu me tala banzila. Mambu me kutala ba école na santé. Banda constitution ya 2006, mambu yina bo me tindaka yo na kiyeka ya ba province. Or, bantu na beto bampangi ke kuzinga kuna, donc bo fwete vanda na bantu ya mayele kele kunwanina mambu yina na province. Sambu na kukangula bansiku, sambu na kuvanda na ba éléments yina ke kusala nde luzingu na kati ya ba province yo kusoba. Yo na mu tubaka na kubanda mambu nyonso, beto banda pana. Donc mu kele na kiese ya kuvanda député provincial. Ntangu yayi, keti kisalu ke kusalama mbote na masonga yonso, yo ke kusalama mbote ve. Tant na ndambu na beto na assemblée provinciale, que na ndambu ya gouvernement provincial. Nge me yufula munu na ndambu ya assemblée provinciale, mu ke vutula ntete pana. Beto kele bubu na une année, beto me luta une année. Beto tula kaka mvula mosi na ndambu. Tii bubu yayi, assemblée provinciale na beto me kuvoter ata édit mosi ve. Oh. Tii bubu yayi. Mais yina mu ke tuba bubu. Mais beto banda kwa beto bandaka na constitution ya 2006. Na 2006, ntangu yina beto bandaka province ya Bandundu, ndambu ya kisalu kusalamaka. Mu mbandu na yina me kutala mambu ya kitadi. Samu constitution me pesa na ba province ba charge. Beno salaka yayi, beno salaka yayi, beno salaka yayi. Alors, na kusala bisalu yina, constitution ke pesa beno mpi ba moyens ya beno fwete salila kisalu. Kele bitadi. Alors, na kusala kitadi, constitution kutuba nde, kitadi me kutala mambu ya ntoto, impôt foncier, me kutala mambu ya ba camion, par exemple, me kutala ba revenus locatifs, ba locataires yina ke na banzo et tout ça, kufwete futa, beno province, beno bakaka kitadi yina, sambu beno kusala kisalu na kutomisa mabwala na beno. Constitution kutangila beto yo. Ntangu yayi beto assemblée provinciale, beto fwete baka édit ke kutuba kitadi yango kele inki mutindu, inki mutindu bo ta kufutaka yo. Na 2006, 2007, 2008, kele na édit kusalamaka na ntangu yina, parce que kuvandaka na structure, régie financière na beto na Bandundu banda kubinga yo BRB, la brigade de recettes ya Bandundu. Ibuna kuvandaka na nsiku ke tala inki mutindu kisalu fwete salama kuna na kati ya brigade ya recettes yina. Mais ntangu bo me kabisa province, yo me kuma tatu, beto me kuma na Kwilu, banda 2015 na 2018, ata kima mosi bo kusalaka ve. Beto me bikalaka Bo ve, beno. Ve ntangu yina, kele législature ya yina me kuluta. Beto kele bantu ya 2018 tii bubu. Yina ke bantu ya 2015 tii 2018. Ok, merci. Bo kusala nsiku ve, bwala kubikala mpila yina. Ntangu beto me kukuma awa na 2000, beto kuma kuna 2019 na janvier, beto sala recensement. Munu personnellement pour dire, inki bansiku kele yina assemblée kusalaka tour yina. Munu ke kuzabisa nge nde nsiku ke kaka mosi yina vanda publié na journal officiel, yo kele édit sur makambo me kutala protection ya bana. Ye samu na nki? Sambu UNICEF kutulaka ndambu ya mbongo na diboko, bo kusala nsiku, bo kubasa na journal officiel. Ya nkaka ata kima mosi ve. Ke beno ke kuka ve, ou bien ke mbongo ke zanga sa be sa kisalu? Yina mambu ya nkaka. Kansi mu kumanisa ntete kima yango. Yo yina beto tuba, bwala ke tomaka ntete, sambu bitadi ke futama mbote. Mu kutulula proposition ya nsiku ya ntete, ke tala mambu ya bitadi. Inki mutindu bitadi fwete salama. Nge muntu tula. Munu muntu tula. Na mois ya septembre, sa beto kuma na janvier, ntangu ya ntete vanda kutala nani ke kota na bureau, nani ke kota na gouvernement, tii beto manisa yo presque na fin juin. Fin juin, beto kota na vacances, mais en attendant, beto va sala étude sur place pour voir. Mu tula nsiku ya zole. Kana kitadi kele muntu me futa ve, ke na procédure, sa bantu ya nkaka bo kele ntu ngolo. Inki mutindu province fwete sala samu nde bo to kubaka mbongo yina. Nsiku ya zole sur la procédure na matière fiscale na province. Nsiku ya tatu. Kana bubu nge, nge kuma gouverneur. Nge kwenda kuna Kwilu. Kima ntete nge ta sala, nge kula bantu yonso yina ya kisalu ya gouverneur, yayi kele bubu, me kutula. Surtout na administration, na yina me kutala DGREC, parce que beto ke yindula kaka na DGREC. Beto ke yindula ve na ba régie ya nkaka. Province ke ya caractère agricole, ke na muntu ke kuyindula ve sur le plan agricole, inki beto lungu sala. Alors, yina mu tuba nsiku ya tatu, yina me tala statut ya ba agent ya province. Na mpila nde, kana yina ke gouverneur bubu, ou bien mbasi me kukatuka, yina me kwisa, ya lungu katula bantu yina ve kele na kisalu, sa bo ke bantu ya kisalu ya province, bo ke bantu ya gouverneur ve. Bwala ke kubeba samu na nki? Muntu yonso ke kuzaba nde yayi mandat na yandi, na ya bo. Ya kota, mbongo bo kuyiba. Alors, yina ta kwisa na nima, ya ta katula bo, sa kutuba nde bayayi bamiyibi. Mais yina mpi ta kwisa na nima, bo yiba diaka. Alors, dio ke kuma cercle infernal. Alors, sa na kuprotéger bantu, beto fwete vanda na nsiku yina kele kupesa bo statut, de telle sorte que bo kele à l'abri ya mavwanga ya beto ba politiciens ke kusala, parce que bantu yina bo kele ba administratif. Mu tula nsiku ya tatu, me tala mambu yina. Mais banda septembre tii bubu yayi, à part beto tuba ntangu ya session ya mars vanda ya mpasi, yo beto kumaka ve, beto salaka kisalu ve. Sa na covid. Nsiku yina samu na covid, bansiku yina kele adopté ve. En conséquence, c'est quoi? C'est que beto ku-interpellaka ministre ya finance, ya ndima nde beto ke ve na nsiku me tala mambu ya kitadi. Kitadi, caractère na yo ya ntete kele, yo fwete vanda légal. Nsiku nde fwete tuba inki mutindu yo kele, inki mutindu yo ke futama. Mbuta, ntangu ke fioti, nge ti makambu mingi ya kutuba, surtout nge ke avocat, nge me yikama kutuba. Ça veut dire, province na beto ke na mawa mingi. Nsiku kele ve, be binga ministre ya lukwisa ve, sa nsiku mosi ya ke kwisa, ya ke songa nde ya kwisa na assemblée provinciale, yo kele ve. Non, mais même règlement intérieur na beto, beto tindaka yo awa samu bo vérifier conformité na yo na constitution. Tii bubu yayi beto me baka ntete nani na yo ve. Donc, be ke sala kisalu nki mutindu? Mais yo ke songa bonso nde beto kele bantu mosi kamwa kilau. Mais malheureusement, bantu ke mona mambu yina ya nkaka, mambu yina bonso normal. Samu nge ke mona mambu ya beto ke kutuba awa. Mbasi bo ta bika nge nde, bima yina fallait pas beno tuba yo na émission. Mambu yina, nge mona mambu yina, yo ke anormal. Assemblée provinciale ke na règlement intérieur ti règlement na yo, bubu ata binga député songa pesa règlement, ta pesa nge ba brouillon yina ya beto vandaka na yo, kusala na maboko. Mais be futama. Beto ke futama. Be futama mutindu? Wa mu songa nge mutindu beto ke futama. Assemblée provinciale, ka nge me tuba kufutama na yo kele, donc ba ressources na yo ke wapi? Ya ntete, beto ke kingaka yina bo ke bingaka fonctionnement ke katuka na Kinshasa. Ndambu mbongo ya beto lunga kubaka ke vandaka yo yina. Bo ke pesa beto 3 100 000 francs. Nge député ya ntete ke tama songa na salaire. 3 millions, mais ke kima ya kubumba ve. Voilà. 3 100 000, comment on va dire ça? 100 000 francs. Mais mbongo yina bubu mu ke kutubila nge, ngonda nana beto ke me baka yo ve. Donc, au fait, kana beto baka ba arriérés cumulés, yo me sala ngonda nana. Mais mbongo ya nkaka, parce que province ke fwete pesa beto 40% ya ba recettes na yandi. Mais na 40% ya nsuka beto baka mazuzi. Non, oui, samedi, c'est 850 000 francs. Mbongo ya province ke kufuta beto. Ngonda yina kuluta beto baka 400 000 francs. Yina kuna 300 000 francs. Samu na nki? Mu me songa nge mambu ya bansiku. Bansiku kele ve. Bansiku kele ve. Donc, mpila kusala kisalu kele ve. Beno ku-interpeller gouverneur ve. Beto ta ku-interpeller yandi. Be interpeller nti bansiku kele ve, règlement intérieur ensemble. Mais ya vanda voter nki mutindu? Ya vanda voter mpi bansiku kele ve. Non, mais nge avocat ya nge ke zaba nde, bo fwete voter ntete, oui, muntu ke pana, après be sala bansiku. Tout se fait conformément na ba règlement. Donc, kuna ke anarchie. Province ke na kati ya anarchie. Beto kele, nge ke mona, mu ke zola kutanga fioti, mu kutangaka Molière. Molière, na mukanda na yandi mosi, Le Tartuffe, ya ku-évoquaka roi mosi, yina vanda na mythologie grecque. Roi Pétaud. Pétaud, donc na cour ya roi Pétaud, muntu yonso ke sala yina ke zola kusala. Nsiku kele ve, désordre. Province na beto bubu me kuma pétaudière. Disongidila, beto kele kuzola ve kusala mambu yina ke normal. Kana mambu ke normal, Bo ke yindula nde mambu normal fwete katuka, mu zaba ve kana Yezu Kristu muntu fwete kwisa kutuluka, ou bien kana bantu kele na ndambu ya nkaka fwete kwisa. Samu beto kele na familia mosi ya FCC, kana nge kusonga muntu nde mambu yayi ke correct, voilà ce qu'il faut faire. Ya na ntu nani, surtout ya banda kubinga bantu à gauche, à droite pour dire, bantu ya ke tula mambu ya mbote ve. La province a de sérieux problèmes et parmi les problèmes, c'est le problème de gestion et de compréhension. Savoir que nsiku kele kima ya ntete. Beto na kuvanda na kimvuka na kuzinga mbote, beto fwete vanda na nsiku. Comme ça, beto yonso ke kulanda nsiku. Bo kana nsiku kele ve, nge me tuba makambu nde kubinga gouverneur. Mais gouverneur a été élu dans les mêmes conditions. Yufula mambu kulutaka na gouverneur Ndambu, même si nous sommes pas dans le même contexte. Parce que bubu yayi bantu me monaka nde mambu yina lutaka na ntangu yina mingi vanda mambu ya mbote ve. Mais ya kuévoquaka, je crois, parmi ba arguments na yandi nde nsiku yina ke publié ve na journal officiel. Mais il y a des gens qui lui avaient rétorqué en disant : oui, mais vous avez été élu dans les mêmes conditions. Donc, nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Matondo mbuta. Nzala kuvanda ti nge mingi, mais émission nge za télévision ke ntangu. Leki mosi Wistel Tomadia, d'ailleurs ke somo ke leki ya nduku ya leki Rodrigue Sindani. Ya me yula ngiuvula mosi ya ke tala collaboration ya Assemblée nationale na gouverneur, ya Assemblée provinciale na gouverneur. Kansi avant beto kuma na yina, comme na bula mwa masolo na nge fioti, mu ke zola nge tala ntete ye ya ke social ya bampangi na nge ya Kwilu, mingi mingi nzila ya ke tala mbanza Kinshasa tii Bandundu. Yo ke tatu, banzila ke tatu. Nge kwenda na nzila masa, nge ta kuma na Bandundu ville. Nge kwenda nzila ya camion, nge ta kuma. Nge kwenda mpi na avion, nge ta kuma. Kansi beto tala ntete nzila ntoto ya bantu mingi ke sadila. Na nsiku, ka beto manisa, nge ta pesa réaction na nge, mu ta pesa nge bangiuvula. Benjamin Luyeye, Fabrice Mbala, beto tudila honorable, ya tala ntete nki mutindu bampangi ke dila na nzila ya Bandundu ville. Nzila ke na beno. Boya Mpangu Yoro. Mama Bienvenue Yoka. Ok, mitema ya nkonto mbakana mawoto. Mike Masina, chwana chwawe. Boya Mpangu Yoro ye mima ye. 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 Kusaka sara mura bino e mima ye. CG Kusaka sara mura bino e mima ye. Mimon makairu we kuente mima ye. Mimon makairu we kuente mima ye. Ya Gode Ikerengwe. Ya Modeste Madingi. Suka na Richard Matondo. Ya Olivier Mupembo. Babuki. Boya Mpangu Yoro ye. Oh, Boya Mpangu Yoro ye mima ye. Boya Mpangu Yoro ye mima ye. Kusaka sara mura. Nzela bazosala mpenza, bazolia biso mbongo kaka pamba. Balia biso mbongo na gouvernement, basenga bambongo. Tala nzela. Bakangi lokola kaka koya. Nzela moko kaka oyo, nzela moko ya Bandundu, quatre barrières ya ba PCR. Tracasserie eza na nzela oyo, babongisa, balongola bango, basala nzela. Mwakanya maye. Oya Mpangu tokwa tia. Richard Rabuku miso mpuka ruke. Angandu bari tari saso mayo. Orodo mina kurwa tura ye. Tari sase maye. Oh, Buya Mpangu yure ye. Buya Mpangu yure maye. Puki sasi ntsure maye. we, we. O Mfuki Sasu Ntshuru e maye. Bari kubra na Richard Bora. Angola Ntshuru e maye. I bari soto kati kete dine. Ntshuru e maye. Lenda Mpuka Angola Ntshuru e maye. Ah, miso. Lenda Mpuki Kwitu Ntshuru e maye. Mwana mani. Honorable, ça vous dit quoi? État ya nzila. Nge ke mona mambu ya nzila kele mambu mosi ya mpasi mingi. Nzila me katuka Mongata tii Bandundu, yo kele à peu près 206 kilomètres, je pense. Mu me tesa yo munu mosi na volant. 206 kilomètres. En principe, kana nzila ke ya kitoko, ibonso ya mundele, nge ta sala 2 heures, nge me kuma. Bon, kana ata nzila ke ya ntoto, yo ke ya mwa bien, de 2 heures, nge lungu sala ata 4 heures. Beto ke katukaka na Mongata na suka. Nge fwete kwe kuma kuna na ba 15 heures. Nzila kele ya mbi mingi. Nzila yina, bantu mingi na mayele na bo, bo kutuba yo kele totalement na province ya Kinshasa na ya Mai-Ndombe. Alors, ntangu bo ke yindula mpila yina, bo ke vila nde bantu ke profiter na yo mpi ya nkaka mingi, évidemment, ya la province ya Kinshasa na ya Mai-Ndombe, où ça traverse. Mais kele beto mpi surtout. Parce que capitale na beto, na kukuma na nzila ya ntoto, beto fwete luta kaka na nzila yina. Yo yina beto fwete baka mayele na beto yonso, beto vukisa yo. Ziku ziku na bampangi ya Mai-Ndombe, surtout, mais na bampangi ya Kinshasa, samu nde nzila yina kusalama. Nzila kele ve, yo kele ya kufwa. Nge me tanga kaka nzila yina. Mais beto baka beto na capitale na beto, Bandundu, na kwenda na Kikwit. Bampangi mingi na kwenda na Kikwit, bo kusa vutuka tii na Kinshasa, na nzila yo yina ya kufwa. Samu du moins ya baka camion awa na Kinshasa, ya kulumuka na Kikwit. Inki ke kusala nde beto kulunga kuyidika ve, beto basika na Bandundu, beto kwenda na Bagata, beto kuma na Kambulungu, beto kulumuka na Kikwit? Samu nzila yina kele route provinciale prioritaire. Disongila nde yo ke yambaka banzila ya nkaka ya fioti fioti, surtout ba route provinciale secondaire, même certaines routes ya desserte agricole. Mais beto mosi ke kuyidika yo ve. Beto tuba nde bonso yayi kwaku, yo kulomba kisalu ya ngolo, par exemple, ya kutula goudron, province ta kuka yo ve. Mais nzila na beto yina kele, par exemple, provinciale prioritaire, bonso yina me kwenda na Bagata. Beto na kuvutula ata ba cantonnier, beto ke kudila. Beto kima na beto ya mbi ya ntete kele na munoko, mbongo ikele ve. Mais munu ke zola kuzabisa nge kima yayi. Province ya Kwilu ikele province ya nene. Nene, d'abord par sa superficie. Parce que na superficie na yo, yo kele na 78 219 kilomètres carrés. Na superficie yina, Rwanda ke kota deux fois et demi. Rwanda, pays Rwanda, na Kwilu fwete kota deux fois et demi. Na superficie yina, parce que Rwanda ke na 26 000 et quelques mille kilomètres, Belgique ke na 30 000 et quelques mille kilomètres, Belgique fwete kota na Kwilu deux fois. Yina superficie. Mais population. Na population, beto kele na 5 400 et mille quelques kilomètres, base ya ba éléments ya Banque mondiale. Mais Congo-Brazzaville ke na 5 millions, bonso beto. Congo-Brazzaville ya mvimba. Bonso Kwilu. Bonso Kwilu. Gabon kele na 2 millions et quelques. Fwete kota na Kwilu deux fois. Na yina me kutala population. Belgique, beto Kwilu fwete vanda na population deux fois. Mais kana beto bamfumu ya Kwilu, ntangu beto ke réfléchir, beto ke réfléchir ve nde beto kele na étendue ya nene, na bantu mingi. Mayele na beto yonso, inki mutindu Kinshasa ke tinda beto mbongo. Tant que beto ta continuer mpila yina, ba député ta vanda bonso beto ke kwe tambula mwa na ministère ya finance, na kwenda sosa mbongo. Beto fwete nwana kuna, akana beto ke pays. Samu beto ke na nene ya kuluta ba pays. Beto ke na population ya kuluta ba pays mingi. Beto fwete nwaneno pour que sur le plan interne beto produire. Évidemment, beto ta vanda ve na mbongo bonso province ya Lualaba, ou ya Haut-Katanga, ou ya Kongo Central, ou ya Kinshasa. Mais beto lungu vanda à mesure de nous assumer, samu tu banzila na beto ya fioti fioti, bisalu yo kusalama, samu nde ba ministre na beto, bubu ba ministre na beto ya Kwilu, Bubu zuku bo me kuma na 12 mois ya impaiement. Samu na nki? Bo ke kukingila mbongo katuka na Kinshasa. Muntu atinda bo mbongo yina chaque ngonda kele ve. Province ke yo yina mosi. Bo ke tinda kaka na même rythme. Mais bayina lutaka, bo vanda kufuta bo mpi. Alors, beto fwete kuvanda mutindu mbuta Lumumba kutuba, Lumumba ke na film, hein? Bo tuba, Kasa-Vubu ke zabisa nde vrai Congo me luta nene. Yandi ve, Lumumba kutuba nde ve, ve, ve. Yo me luta nene ve, yo ke lomba na beto na kuvanda na grandeur ya esprit, sambu na kugérer bwala yayi. Budget na beno na province, yo ke ya ikwa, et puis nki kisalu ya me salama déjà ti pana? Budget na beto ya province kele ya 201 milliards 912 millions et quelques francs. Et na budget yina nge kuzaba nde budget ka beto sala na province kele na partie kele ya gouvernement central fwete tinda, na partie na beto. Mais ya beto, yo ke vandaka 28 milliards de francs. Yina ya beto fwete produire kuna. Ya kwa ya Kinshasa, kana bo kutinda, Dieu merci. Mais ya beto fwete produire, beto kele 28 milliards. 28 milliards de francs, ça veut dire que par mois, c'est à peu près 2 milliards 300 millions. Et en termes de dollars, c'est presque 1 million de dollars le mois. Mais mu ke zabisa nge nde, beto me kuma ntete ve na kusala plus ya 400 millions de francs. De sorte que ce que nous produisons, c'est à peu près 120 millions, pardon, 120 000 dollars le mois. Kana beto baka na ba taux d'exécution, donc beto me bikaka ku exécuter ve na ba recettes plus de 12%. Nge wa nsoni ve mbuta, yina nyonso nge ke tala? Ve ke makambu ya nsoni ve. Nge za bantu mingi, ti ya Kwilu, ti ya Kwilu ve, ti ya bantu, ti ya bantu nge na kulanda nge. Ouais. Nge mwa ve nde, yo ke nsonisa na province na nge, nge ke représentant ya peuple na Grand. Oui, mu kele, beto ke na bwala na beto awa. Kana ovandaka na émission nge tuba nde makambu ya Congo ya mvimba. Bima ya mu fwete tuba yo ve, parce que j'estime que beto fwete tuba yo na kati ya bwala. Kana beto tuba yo ve na ba structure ya beto ke na yo bonso assemblée provinciale ke structure officielle, mais na ba structure na beto privé bonso ba parti na ba regroupement na beto. Yo ke mambu ya nsoni ve. Beto fwete tuba yo, sambu nde bantu nyonso kubakisa inki kele kuluta. Donc, ça veut dire quoi en réalité? Ça veut dire que lorsque beto ke produire kaka 100 000 dollars presque le mois, beto ke na 10% ya ba prévision na beto. Bubu beto ke déjà na mois d'août. Kana beto ke na 10%, ça veut dire qu'à la fin de l'année, on peut améliorer, beto kuma peut-être na 20%. Nge me mona muntu na nzo nkandi ya kuluta, sambu a me baka 20%? Ndinga na nge nsuka, nge émission me kuma na nsuka. Kukudila nge matondo mingi. Province na beto kele province ya ngolo. Sambu de par superficie, de par population, yo me luta ba pays mingi Afrique, kuna ke na ba président. Ba intellectuel mpi mingi. Ba intellectuel ya nene. Province na beto na konso séquence ya politique ke salama. Banda 60 ti bubu yayi ke vandaka na bantu ke na flambeau. Na yo kwe, yo ti bubu yayi bo kele kaka na flambeau. Yo vutuka kaka na nima. Yo ke vutuka na nima sambu na nki? Sambu mbala mingi mambu ke luta kuna na bwala. Na Kinshasa ke zabanaka mbote ve. Ndinga na nge ya nsuka. Émission me kuma na nsuka mbuta, nge mona 35 minutes nge me dia yo nswalu. Ndinga na nge ya nsuka luvana nki na émission Bwala na beto? Nge me landa yo déjà une fois. Me landa yo, je crois, deux ou trois fois. Matondo mingi, je pense que émission yayi ta contribuer. Yo fwete contribuer sambu nde mabanza ya bampangi na bwala na beto yo kuzabana, sambu bwala kwenda na ntwala. Matondo mingi na nge mosi, matondo mingi na bampangi yonso mpi me kulanda beto na émission yayi. Matondo mbuta muntu, honorable député provincial na beto, élu ya Masimanimba, Donald Sindani, nge ke avocat. Kiese me vanda ya munu, Krizo Ilapi Ongaba, na kuyamba nge na émission Bwala na beto. Kwisaka mpi. Songa mpi bampangi ya nge ba députés provinciaux ya Kwango, ya Kwilu, bon, Mai-Ndombe mingi bo tuba Lingala, bo kwisa. Me manisa émission na kupesa bampangi nyonso me landa beto mbote. Mpangi André na Angola, mpangi Martin Gileba na Angola. Kisika bon, c'est-à-dire Mustafa, émission Bwala na beto na Angola, bampangi na beto ke kuna. Me vila mpi ve, mbuta Medard Palankoy, mbuta na beto ya bwala Obemi na Kunjala Nzoko, mbuta Anatole Kikwa. Be ke bambuta na beto ya bwala, be yina ke pesa bwala na beto lukumu. Émission me suka bubu. Beto kutana ti beno na kizole ke kwisa, be baka rendez-vous ya rediffusion émission ya me luta bubu na kizole, beno ta landa yo diaka na kiya. Ya me vila ve, ndukula mu Serge Kumi Yongo. Beto kabwana ti beno na nkunga ya mukamu populaire ya bwala na beto. Mbuta, matondo mingi, Nzambi kuyika nge ya mingi, ya kisalu ya mbote. Matondo mingi na nge. Papa Ogi Nkama. Na bo Nzebo Nzebo. Bana. Nkwanko. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jassi Maswa. Papa na David na Soraya. Père Deti Maswa.